Byenveni pour swiv nouvel spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Nazer Felicity Passon in vin selman dezyenm atlet Seselwa pour kalifye Zwe Olenpik Tokyo e osi vin premye fiy apre sailor Rodney Govinden depi lannen pase. Felicity Passon, meyer atlet pour lannen 2019 pour bann fanm, ti kalifye son premye Zwe Olenpik avek bon performans dan konpetisyon Gran Pri Sid Afrik ki pe fer Durban, e la Passon ti naz parmi bann meyer letan kalifikasyon dan 200 met naz par ledo dan 2 minit 14.30 segonn, ki osi en nouvo rekord nasyonal. Dan sa konpetisyon ki pou al pour 2 zour, yer dan premye lazournen, Felicity ti fini premye dan son de heats dan levennman 50 met ek 200 met naz par ledo respektivman. Ozordi nou ekspekte naz final sa de levennman. Nou ekspekte ganny reaksyon Felicity dan en prosen bilten. Nou kontinyen avek foutbol, kot ozordi nou annan bann match Lakoup Knockout Federasyon ki'n zwe. La dabor La Digue i annan Foresters ki'n bat Anse Réunion 9 gol lo 8 dan penalti apre ki match ti'n termin lo draw 1-1. Apre lo Praslin, Côte d'Or in fer viktwar 3 gol lo 0 kont Red Star Defence Forces. Antretan, lo Mahé Stade Linité, lekip trwazyenm divizyon Bel Ombre in elimin Saint Thomas, lekip Pralinwa ki zwe dan Lig bann Zil Pros, par 3 gol lo 0. Nou vwar rezilta beach soccer aprezan, kot ozordi ti annan de rankont lo progranm ki'n zwe kot Beach Soccer Arena, Roche Caiman. La i annan Real Maldives ki'n fer viktwar 6 gol lo 3 kont Vision, antretan ki MLUH i bat Club Stormy 9 gol lo 5. Me nou pou reste touzour avek beach soccer. Depi yer, in annan bann aksyon lig e sete lo skor 4-2 ki Equator ti sibi defet avek Sorry. Dan sa match, sa lekip ti osi fini avek selman trwa zwer apre ki de son zwer ti'n ganny kart rouz. Sete avek sa lensidan ki lekip Equator an ver ti pou vwar zot fini sa match kont Sorry avek selman trwa zwer. Boner dan premye tyer, sete sa lekip an ble ki ti konmans en pe pli for e selman 2 minit apre match konmanse, Leroy Alphonse i donn Sorry lavantaz lo skor dan sa rankont. Apre sa, Equator pou en pti pe pli ofansiv pou kapab met sa skor lo egalite, e la ti annan bann zoli lesey de lapar sa lekip. 5 minit avan sa premye tyer i terminen, Equator i ganny en sans kler pou remet zot lo egalite, me toudmenm, skor sa premye tyer ti fini 1-0 an faver Sorry. Dan dezyenm tyer, Equator ti a la resers sa gol egalizasyon, ti prodwi en ta sans, e la, Brian Mousbe ti fer byen pou bat keeper Damien Adela pour la premye fwa dan sa rankont. La skor ti'n ariv 1 lo 1. Toudmenm, Sorry pa ti tarde pou reazir, selman 2 minit pli tar, swivan en move pas Gavin Domingue, Ricky Bijou pou pini sa lekip e fer skor retourn dan zot lavantaz. Sa lekip ti reste touzour en pti pe pli dominan dan sa enn tyer, zot ti annan bann zoli konbinezon e detanzantan teste zot sans lo gol. Equator osi, detanzantan ti koste gol zot oponan, me bann move finisyon ti fer ki skor ti reste touzour an faver Sorry. Dan 7enm minit dan sa dezyenm tyer, swivan en korner, Fadi Faure i bat golkiper Bouchereau pou met en trwazyenm gol e la skor ti'n ariv 3 lo 1. Sa skor ti'n donn sa lekip plis determinasyon, zot ti destabiliz zwe zot oponan ki ti pe vwar difikilte pou skor. Selman 3 minit apre konmansman sa dernyen tyer, se ankor Fadi Faure ki pini Equator, i skor son dezyenm gol personnel dan sa match e la skor ti'n ariv 4 lo 1. Toudmenm, lo sa zwe la, kaptenn lekip Equator, Terence Ahmad, pou ganny en gol konsolasyon ki ti redwir skor pou ariv 4 lo 2. Dan sa enn tyer, Equator ti sorti pli determinen ki sa de lezot tyer, zot resers pou gol ti evidan, me 2 minit avan sa match ti terminen, letan ki zwer lekip Equator i ganny konfrontasyon apre en desizyon refri, sa pou prodwir de kart rouz pou de zwer Equator, ki fer ki sa lekip pou fini sa rankont avek selman trwa zwer. Lo sa shot Terence Ahmad ti dernyen sans Equator pou esey rod en lot gol, me bon parad golkiper Bouchereau ki fer sir sa match i termin lo skor 4 lo 2 an faver Sorry. E savedir nou pe bouz an avan, nou ganny en pti defayans pandan sezon, nou pa pi perform parey sezon pase. Me selman nou annan lankourazman, akoz la tim i retourn ansanm, nou motive, e konmsi nou met plis lenerzi, nou pe ganny nou bann match. Pour sa ki mon pe war, konmsi, akoz nou pe mete dan training, nou pe war li lo laplenn. Sel problenm ki nou pe war, nou pa pe fer finishing. Selman nou atous, nou fer nou bann one-two. Tim pe konbin kanmarad byen normal, se nou kontan pour nou. Well, performans lekip ozordi pa ti alaoter. Nou fer ta fot, donn en ta gol. Nou vini, nou sezi, be selman parey nou war, lekip ozordi pa ladan. So, bann fot i kout nou ser, nou perdi sa match. Pa pour dir nou blanm refri, selman en serten, enn de desizyon ki refri pran, i afekte game, i kree sa bann konfizyon. So, anyway. Ale, nou a refer, nou a gete next match, me vini. Aprezan nou pas lo en lot size, kot lekol Plaisance Segonder ki meyer lekol an 2019, in promet aprezan pour esey tou pour defann zot tit pour en senkyenm fwa konsekitiv. Sa lekol, nou a rapel, ti resevwar trofe meyer lekol dan seremoni kouronnman meyer atlet ki ti fer an Zanvye. Deza zot in konmanse avek plizyer partisipasyon dan bann aktivite, e yer zot ti osi fer zot konpetisyon atletik ant bann house lekol pour konmans fer zot seleksyon atlet ki pou antrennen pour prosen sanpyona atletik enterskoler. I fer katriyenm fwa konsekitiv ki lekol Plaisance Segonder i fini konman meyer lekol pour lannen. Tar an Zanvye, Sir Jerry Cesar, ki en ansenyan ledikasyon fizik kot sa lekol, ti ganny loner pour kolekte pri dan seremoni kouronnman meyer atlet pour 2019. I en gran lakonplisman akoz Plaisance Segonder in vin about retenir son tit pour 4 lannen konsekitivman. I montre zefor ki mon bann manm staff pe mete, mon bann PE teachers, mon bann coach e lezot partener ki vin ed nou. I en gran lakonplisman e spor i ede osi pour disiplin manrmay, akoz parfwa nou servi coach, nou servi spor, letan zanfan in fer kek lensidan kot lekol, konman en form, en bon keksoz, anmenmtan en pinisyon. Lekol Plaisance Segonder in tre aktiv dan bokou aktivite spor, me pa zis dan atletik, zot ti osi partisip dan volleyball parmi plizyer lezot spor. Ti ekspekte sa swar pour ranport sa tit? Definitivman, akoz fodre konnen ki Plaisance Segonder, konman i konmans lannen li, i fini konmans ek sa ki bon. La Nathan Agapin fek ganny bronz laba Botswana, nou annan en pti group, bann Chess One ki fek vini melanze, ki al Cyprus. Plaisance Segonder i konmans byen boner, depi Zanvye, Fevriye, li konmans kolekte tou son bann keksoz ki ler i ariv alafen lannen, papye i tro bokou pour ranpli. E ler mon sinyen, mon war tro bokou. E Miss, nou konnen bokou lekol i fer plizyer aktivite pour esey ranport sa bann tit meyer lekol. Petet lekol Plaisance, kwa ki zot fer ki ed zot fer tel lakonplisman? Mon krwar i motivasyon mon bann PE teachers. Ler ou pe get en dimoun parey Sir Jerry Cesar, Sir Jerry Andrew, de dimoun an partikilye, ler mon pe kit lekol dan byen tar, dan bann 5 er, 5 er edmi menm, ou war sa bann dimoun apre ler, ou a krwar konmsi zot napa en lakour. Zot lo, enn i lo laplenn foutbol, lot i lo court basketball ziska byen tar swar. E sa bann dimoun ou a krwar zanmen zot fatige. Sa i enn. Apre, i tou en travay lekip, i annan osi Sir Josie, ki nou annan PLSRC Athletics Club. Nou osi nou bann partener, nou council, nou PTA, nou bann paran ki deryer nou. E mon kontan ozordi pour Inter House Sports Day, nou'n vwar prezans en bon pe paran. Lo kote konpetisyon atletik pour zot lekol, zot ti organiz aktivite pour bann house kot Stad Popiler. La zot ti partisip dan diferan kalite levennman lo track ek lo laplenn. Mwan, li vreman enteresan akoz pandan letan nou fer, rezon nou fer aktivite akoz pour nou swazir bann talan pour le 18 Zen. So, konmsi avan gou nou, nou fer inter-house competition. E fer ozordi, remarke pour dir nou en kantite talan. So, nou sorti from S1, vini, nou sorti DS, DS, nou talan. So, mon vreman apresye avek bann talan ki nou war ozordi. Ti en pe tough. Ti gou. E ou house in fer? Ase ok. Well, mon ali ok. Ape ti fasil pour mwan akoz mon mark ti pe tay ek mon pa ti tro kapab tay vit. Mon fer mon lekip monte pour nou kapab reprezant nou tim. Nou kouler pos, Libra. Wi. Ou krwar ou kalifye pour al taye an Zen? Wi, byensir. Wi. Ki levennman ou kontan fer ou? Long jump. Toudmenm, lekol Plaisance Segonder i enn parmi plizyer lekol ki'n konmans preparasyon pour prosen sanpyona atletik enterskoler 2020, e zot deza pe target fini konman meyer lekol pour lannen pour en senkyenm fwa. Zisteman, nou pou reste avek atletik, kot 13yenm edisyon Eco Friendly Marathon pou fer demen apartir 7 er bomaten, e landrwa i Beau Vallon kot i fer regatta. Bann partisipan pe ganny demande pour servi fri ek delo pandan lakours, osi byen ki fer en bon warm-up. Sanz zot nimero. Akoz zot nimero in fini anrezistre pour en dimoun, zot kategori laz, apre whether ou zonm ouswa fanm. So letan ou sanze, i kapab koz en kantite problenm pour nou. Anyway, la, tou atlet i devret fini fer zot bann gran preparasyon ki zot ti pe fer. La i zis en cooling down pour permet zot pare. Zot devret fer en bon pe stretching, akoz sa i enportan pour zot. E apre son zour li menm, sa ki enportan se zot bezwen bwar delo. Parey nou annan, nou met delo plis ki lareg enternasyonal i demande, e sa se pirman akoz nou klima pa parey lezot, en ta landrwa. Sesel i so, apre sa imidite osi i afekte atlet en kantite. Alor sanmenm sa ki nou met toulede 2.5 kilomet i pou annan delo. E kanmenm letan ou'n arive ou krwar ou pa swaf, i bon ou pran en pti gin delo ki zot bwar. Me akoz sansan letan ou pou'n ale ankor 1 kilomet, prezan la kot ou pou santi ou swaf, prezan i pou pran ankor en lot kilomet pour ariv kot delo. Alor i enportan, kot ki annan delo, pran en pe delo bwar. Aprezan nou vwar basketball, kot ozordi tournwa organize par klib basketball Premium Cobras ek Beau Vallon Buccaneers in konmanse, e konpetisyon pe fer lo Zimnaz Victoria. La in annan plizyer rezilta ki bann lekip in kapab regout en pti pe konpetisyon. Parmi bann match, i annan MBU Boys ki'n fer viktwar 49 lo 22 kont PLS Suns. Bel Air Basketball Academy in bat Anse Etoile 39 lo 28. Apre, i osi annan Praslin Boys ki li in bat, in perdi plito kont Beau Vallon Boys par 36 lo 29, e Premium Cobras li in fer viktwar par 53 47 lo MBU Rockers. Ebyen, avek sa, mon'n ariv a lafen Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.